А я перехожу на крымско-татарский язык, так как следующим нашим гостем традиционно будет председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Вчера мы с ним беседовали на украинском, на русском языках. Сегодня продолжим наш разговор на родном крымско-татарском. Sayğılı arqadaşlar, qırımtatar tilinde yayınımızğa devam etemiz ve nevbetteki musafirimiz Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov olacaq. Men hatırlatam ki, Rusiyeniñ Ukrainağa savaş ilân etkeninden artıq 62 kün bugün tola ve Rusiyeniñ eki-üç kün içinde Ukrainanı zapt etecekmiz degen hayalleri Ukrainanıñ şeerleri, qasabaları ve köyleriniñ soqaqlarında qırıldı ve 62 künden berli Rusiye Ukrainada iç bir stratejik şeer, şeer, iç bir stratejik bölgeni ele keçirip ve işğal etip olamadı. Ve faqat, ne yazıq ki, Ukraina ana qıtasınıñ cenübiy bölgesinde, hususan qırımtatarlarnıñ ekseriyetnen kompakt şekilde yaşağan Herson bölgesi şu daqqaları ve şu an işğal altında bulunmaqta ve faqat Herson bölgesi ve vilâyeti etrafında Ukraina Silâlı Quvetleri muvafaqiyetli bir şekilde operatsiyalar kerçekleştire ve er kün Ukraina Silâlı Quvetlerinden işğalden qurtarılğan qasabalar ve köyler aqqında haberlerni alamız ve ümüt etemiz ki, yaqın vaqıtta yañı işğal etilgen Herson ve bir çoq diger bölgeler işğalden qurtarılır ve nevbetteki adım artıq bizim ana-Vatanımız Qırım olur. Aynı zamanda bugün Refat Çubarov, Milliy Meclis reisimiz, qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa ağa Cemilev ve bazı bizim semetdeşlerimiz, siyasetçilerimiz, memur adamlarımız Buçanı ziyaret ettiler. Anda ne yapqanlar, kimlernen körüşkenler, Refat ağa Çubarov bizge şimdi tafsilâtlıca añlatır ve o bizle canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar epiñize. Buçada kördim bugün sizni. Añlatıñız lütfen, ne, ne maqsatnen anda bardıñız, kimnen körüştiñiz, ne yaptıñız? Şimdi siz bilesiñiz ve siziñ seyircileriñiz de hatırlaydır, çünki bu mevzunı bir kere qonuşmıştıq. İşte 24 fevralde sabadan bu cenkin ekinci böyle işte ateşli qısımı başlanğanından biz 2 kün devamında 20, 24, 25, 26 künü Lvovda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ koordinatsion merkezini qurdıq ve bu bir ay devamında canlarını qurtarmağa ve kendi balaların canlarını qurtarmağa tırışqan qadınlarğa, esli adamlarğa yardımcı oldıq ve çoq insanlarımızı burada işte bu güvenlik olan yerlerge yerleşmege yardımlar yaptıq. Şimdi o koordinatsion merkezimiz, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ koordinatsion merkezi kendi faaliyetini devam ete. Şimdi başqa yönelişlere keçtik ve bu yönelişlerde elbette bizim askerlerimizge yardımcı olmağa orada tırışıyıq, qolumızdan kelgenlerini yapmağa ve aynı zamanda Ukrainanıñ çeşit bölgelerinde em qırımtatarlarğa, em musulmanlarğa, em diger bütün bu vatandaşlarğa işte bu yemekten, urbalardan ya da bu temizlemek içün kimya kimyalardan böyle yardımlar dağıtmaya tırışıyıq. Biz Türkiye Cumhuriyetinde Kızılay ve Kızılay'ın yanında bazı böyle fondular olarnen çalışıyıq. Avropa ülkelerinde musulman vaqıfları, İslamiyetnen bağlı çeşit türlü vaqıflar ve diger oradaki böyle Ukrainaya yardım eten qurulışlarnen işte olarnen işbirlik yapayıq ve soñki künlerde altı böyle işte büyük böyle arabalarnen, furalarnen bu yemekler ve diger malzemeler gelmişti. Oları şimdi Ukrainaya arqadaşlarımız dağıtalar. Bu koordinatsion merkezi, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ koordinatsion merkeziniñ yanında çeşit isimli qırımtatar cemaat teşkilâtlarınıñ temsilcileri çalışalar ve sizler olarnı bazılarını bugün fotolarda, videolarda kördiñiz. Bugün tünevin Dniproya böyle yardımlar alıp barıldı. Bugün işte Kiyevge yaqın Buça isimli şeerge böyle şimdi oraya 700 kişilik bir aftağa 700 kişige işte yemek Alo. Refat ağa, Refat ağa, bağışlañız, bağ üzüldi, bağ üzüldi. Tekrardan alay, keliñiz alayıq cümleyi. 700 kişige dey ediñiz. Şimdi o şeerge, misal içün, Buçağa 700 kişige bir aftalıq yeterli olacaq şekilde böyle yemekler dağıtılacaq. Ve oları bugün oraya teslim ettik. Biz kendimiz dağıtmayıq. Er bir böyle bölgelerde vaqıflar varlar, hayriye vaqıfları. Oradaki inanğan insanlar, oradaki toplum ya da cemaat inanğan insanlar ya da vaqıflar dağıtalar. Biz orada şeerin belediye başqanı Fedoruknen körüştik. Buça şeeriniñ şurasınıñ sekreterinen ve oradaki işte böyle körümli siyasetçilernen, milletvekillerinen biraz gelecekte neler yapabiliriz? Çünki bilesiñiz, Kiyevniñ etrafındaki Buça, İrpen, Gostomel, Borodânka şeerler aslı bile ruslar tarafından yıqıtıldılar episi, darmadağan etildi ve da orada onlarca köyler de bar. İşte Buçanı biz Türkiyedeki Buçaya böyle bir oşağan ve böyle yönelişte oğraşqan şeerlerinen dost şeerler yapmağa şimdi areketler yapacaq. Bizim şimdi düşüncelerimiz ve bularnı qonuştıq Buçada ve diger şeerlerde de bunı qonuşuyıq. Şimdi bu yeniden bu şeerleri ğayrıdan tiklemek içün, orada bütün bu yıqılğan evlerin yerlerine yeni binalar ya da tehnoparklar ya da bilmeyim, belki de fabrikalar da qurulması içün Türkiyedeki iş adamlarını işbirlikke gidilmesi, Türkiyeni devlet olaraq daa çoq ziyade Ukrainaya yaqınlaştırması, bunı qonuştıq. Mına, aqiqaten de Buça bölgesinde çoq ciddiy böyle insan felâketleri yaşandı. Biz bunı sizlernen ayrıca laf ettik ve hususan bu bölgelerge qırımtatarlarnıñ barması ve bu şekilde yardımlarnıñ kösterilmesi aqiqaten de çoq müimdir yapqanlarıñız. Teşekkürler ayrıca. Şimdi bilesiñiz, bu Buçada, misal içün, orada aşağı-yuqarı 2000 nufuslı musulman toplumu var orada. Elbet, qırımtatarlar degiller, amma qırımtatarlar da var orada. Çoq degiller. Bu 2014-te Qırımdan mecburiy çıqmağa işte mecbur olğan kişilerimiz. Amma orada azerbaycanlar varlar, tatarlar varlar, bu Volga boyunca olğan tatarlar, diger milletlerden. Ve olar da aynı bu zararlarnı çoq kördiler. Ve işte oradaki yapqan yardımlarımız oradaki bütün şeer sakinlerine. Ayrıca bugün, demek, böyle haberler bar. Tünevin biz bunı siznen daa bir kere laf ettik, beklentilerimizni siz seslendirdiñiz. Bugün Almaniyada otuzdan ziyade devletniñ, demek, bulunğanı, devletniñ savunma, mudafaa, demek, baqanları, nazirleri bulunğanı böyle bir toplaşuv ötkerile Almaniyada şu an, Almaniyanıñ paytahtında. Anda Ukraina mudafaa naziri Aleksey Reznikov da buluna ve onıñ degenine köre, Ukrainağa berilgen er böyle silâh tranşı Avropanı ve dünyanı barışıqqa, demek, daa da yaqınlaştıra. Mına bu toplaşuvdan siziñ şahsiy beklentileriñiz neden ibaret? 30 ülke, bular Ukrainağa angi şekilde, nasıl yardımlarnı bere bileler? Ne bekleysiñiz? Şimdi dünyanıñ her bir tarafına baqsañ, böyle önemli olaylar ötkerile, amma elbette bu hem önemli olaylar. bu tarafta, işte Avropa ülkelerinde, Ukrainada ya da Rusiyede, çünki bütün bu cenknen bağlı meseleler bu tarafta çezilecek. Amma aynı zamanda Amerika Qoşma Devletleri var, Kanada var, İngiltere var ve oradaki de olğan bütün deñişmelerge ya da qabul etilgen qararlarğa hepimize çoq diqqat olmağa kerek. Şimdi baqıñız, bu soñki künlerde, men şimdi siziñ sualiñizge cevap bermek içün biraz insanlarımızğa hatırlatmağa isteyim. İşte, bazar künü, bu eki kün evelsi ortodoksların ya da hristianların Pashaları edi. Ukrainadaki burada hristianların çoqusı ve Rusiyedeki hristianlar aynı bir künde bu bayramı ötkereler. Ve böyle düşünceñ, insaniyet tarafından böyle bir bayram, büyük bir din bayramı olduğu vaqıt ateşler kesilişi kerek edi, insanlar öldürülmemişi kerek edi. Amma buña baqmayıp, ruslar gece-kündüz o bayram künleri Ukrainanıñ şeerlerini em bombaladılar, em raketlernen saldırdılar. İşte, insanları çoq öldürdiler. İnsanlardan başqa, öldürmesinden başqa çoq zararlar yaptılar. Aynı zamanda bu künleri bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteri bütün kendi faaliyetini işte bu Rusiye-Ukraina savaşında savaşını bile toqtatmaq içün adımlar yapa ve Türkiyede Türkiyeniñ Cumhurbaşqanınen Erdoğannen qonuştı ve ondan soñra şimdi Moskovaya barıp çıqtı. Moskovada bugün Lavrovnen körüşti. Yarın ya bugün gecesi Putinnen körüşecek. Ondan soñ Kiyevge kelip Zelenskiynen körüşecek. Şu arada da bu añlaşma meseleleri ağızdan olsa da, qonuşmadan olsa da devam ete. Hersonda basqınlar, Nikolayev, Zaporojye tarafta ateşli cenk kete. İşte şu arada mana 40-qa yaqın, aslı 40 ülkeniñ bu mudafaa baqanları, ministr oboronı toplanacaq ediler. Bugün toplandılar, men daa çoq vaqtım olmadı bile terence haberlerge diqqat etmege oradan. Çünki deyim da, işte bu şeerler, yolların içinde edik. Amma ne qadar toplansalar da, 39 mı, 38 ne olsa da, şimdi siz söylediğiniz kibi, baqıñız, 40-qa yaqın devletlerin bu mudafaa baqanları, ministr oboronı, şimdi Rusiyeni nasıl toqtatması. Şimdi men söylediğim, bular bayram künü ateşlerini toqtatmaylar. Şimdi Erdoğannen qonuşalar. Guterres, Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel sekreteri yolların içinde, burada mudafaa baqanları, Lavrov ise bugün daa bir kere de açıqlama yaptı. Dedi ki, kelecek açıqlamaları, kelecek añlaşmalarınıñ añlaşmalarınıñ bu maddeleri, sodержание будущих переговоров, договоров, işte bu cenkin neticesine bağlı. Söylemeye istediğim bu, Rusiye şimdi bir sene baqmayıp, kene de bu devam etken cenkten kendisine faydalı neticelerini bekley de ve oña çalışacaq. Amma dünya, maña köre, endi bu sefer Rusiyege hiç bir şans vermeycek ve bu siz şimdi söylediğiniz, bu çoq önemli bir tedbir. Bu 40 devletiniñ mudafaa baqanları toplanıp, Ukraina mudafaa baqanı Aleksey Reznikov da orada. Şimdi orada eki mesele çezile, baqıla. Eki mesele de bir formulaya kele. Ukrainayı nasıl qorçalayıp, Avropanı qorçalamağa kerek ya da Avropanı qorçalacaq. İşte bu çoq önemli bu körüşüv. Neticelerini bekleriq. Aqiqaten de ne yazıq ki, demek Avropanıñ forpostı Ukraina olğanını Avropa ülkeleri sadece Rusiyeniñ büyük çarplı savaş başlatqanından soñra añladılar, zira biz bu aqta artıq 2014 senesinden berli aytamız. Şimdi gerçekten de öyle. Bu dünyada şimdi bunı elbette söylemesi çok zor. Bir insan ya da Allah köstermesin bir küçük sayıda olan sayısında olğan bir toplum böyle öldürilse, dünya uyanmay. Bu dünyanı uyandırmaq içün katastrofalar kerek. Ya da Allah köstermesin bu çoq önemli rolü olğan devletlerin toprağına böyle facialar gelse, o vaqıt olar kendileri uyanalar ve digerlerini uyattıralar. Şimdi gerçekten de siz söylediğiniz gibi bu dünyayı uyattırmaq içün ne Gürcistan 2008 yeterli olmadı, ne Suriyedeki bütün bu binlernen Rusiye tarafından insanlar öldürüldü, yeterli olmadı. Qırımnı işgal ettiler ve qırımtatar milletine o qadar basqınlar yapıla 8 sene devamında uyanmadılar. Ama şimdi endi 24 fevralden soñra bütün bu dünyanıñ köz ögünde onlarca şeerleri gece saba bombalamaq, raketlerinen o qadar saldırmaq, elbette bu hepsini şaşırdı ve inşallah bu dünya kene de yuquğa tüşmez. Bu uyandığından çoq büyük faydaları görürük deyip oña ümüt eteyik. Mına eñ böyle müim ülkeler sırasında İngiltere ve Amerika Birleşken Devletlerinden çoq müim tezisler kele soñki vaqıtları. İngiltere mudafaa naziri Ben Wallace bir açıqlama yaptı, aytqanına köre, Rusiye Ukrainada mağlübiyetke oğramalı. Aynı zamanda Amerika Birleşken Devletleriniñ siyasetçileri ve hususan Lloyd Austin, Pentagon yolbaşçısı aytqanlarına köre, Amerika Rusiyeniñ zayıflaşması içün elinden keleni yapacaq, Ukrainanıñ bu savaşta zafer qazanması içün. Yani bu meselede aqiqaten de Amerika Birleşken Devletleri ve İngiltere Ukrainanıñ bu havfsızlıq kifayetçileri olğan ülkeler olaraq şimdi çoq radikal pozitsiyonnı qabul ettiler degen neticege kelesiñizmi? Şimdi evet böyle açıqlanma yapmış yapılmıştı ve oña bazı Rusiyedeki bu teren rus milletçileri de bunı şimdi Rusiyeni birleştirmek içün biraz qullanmağa tırışalar. Deyler ki, işte baqıñız, burada Rusiye devleti Ukrainanen degil de, bütün Batı dünyasınen ya da işte bazıları anglo-sakslarnen böyle cenk alıp barmağa mecburmız deyip böyle bir fikirge ketireler ve deyler ki, baqıñız işte ne dediler bular, misal işte Rusiyeni soñunacek zayıfleştirmek içün. Gerçekten de öyle söylediler. Ama hepsi Rusiyeniñ kendisine bağlı. Eger Rusiye şimdi kendisiniñ geleceğini düşünen kibi olsa, Rusiyedeki siyasetçiler şimdi Rusiye o qadar darmadağan olğanından böyle bir olğanını böyle bir toqtatacaq olsalar, o vaqıt şimdi otursınlar ve kerekli añlaşmaları imzalasınlar. İşte kerekli añlaşmaları dediğim vaqıt, birinciden Ukrainanıñ Ukrainanen alıp barğan cenkni toqtatsınlar, bütün askerliklerini Ukraina toprağından alıp çıqarsınlar sıñırdan o tarafqa ve Qırım da bularnıñ içinde, Qırımdan gitsinler ve bütün yapqan zararlarına cevapnı versinler. İşte tölesinler, çünki bu dünyada o qadar cinayetler yapılğan soñ selâm aleyküm, afu etiñiz deyip öyle bitmey bu işler. Şimdi Rusiyeden yüzlernen, yüzler milliardlar dollarlar, belki de trilyonlar şimdi ceza olaraq. Zamanı keldiği vaqıt verilecek. Ve o sebepten şimdi menim içün, misal içün, böyle siyasetçi olaraq Almaniya kantsleriniñ soñki bu çıqışuvları eki kün evelsi edi, men onıñ formulasını biraz böyle begendim de ve er zaman onı qullanayım. Bir taraftan bilesiñiz, Almaniya soñunacek Moskovaya böyle biz beklediğimiz keskinliklerni köstermey. Ve ille böyle bir dialogqa böyle küçük az olsa da bile biraz böyle fırsatlarını qaldıran kibi kendilerini alıp baralar. Amma oña baqmayıp Şolts eki kün evelsi dedi ki, kelecek añlaşmalar Rusiyeniñ isteklerine bağlı olmaycaq. Kelecek añlaşmalar adaletke bağlı qurulacaq deyip, böyle bir fikir açıqladı. Ve bundan söylemege isteyim ki, işte kene de qaytarıp söylemege isteyim, Rusiyeniñ bugün ultimatumları, birinciden, Ukraina Qırımnı Rusiye Federasyonınıñ bir bölgesi kibi tanısın, Ukraina Donetsk ve Lugansk sözden qurulğan bu qurulışlarınıñ bağımsızlığını tanısın, NATO üyesi olmasın, da bilmeyim neler bir şeyler. Şolts, Şolts söylediğine diqqat olmaya kerek, çünki Almaniyanıñ kantsleri, gelecek añlaşmalar Rusiyeniñ isteklerine bağlı olmaycaq. Men böyle fikirlerge çoq memnunım ve buña epimizge çalışmağa kerek. Muzakereler degen ekende, bugün Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan, siziñ de malümıñız olğanı üzere, Rusiye prezidenti Vladimir Putinnen telefon körüşmesi kerçekleştirdi. Yani Erdoğan nevbetteki kere Putinni Türkiyege muzakereler içün Zelenskıynen davet etti. Mına bu telefon körüşmesiniñ emiyeti siziñ fikriñizce yüksekmi ya da işte normal er daim telefon açtı, qonuştı ve ilâhre iç bir şey çıqmaz? Şimdi Türkiye Cumhuriyetiniñ devlet, devlet başqanı ya da cumhurbaşqanı ya da prezident Sayın Erdoğan bu bütün davrandıqlarını böyle işte temiz niyetnen insanlarğa, millionlar insanlarğa yardımcı olmaq içün alıp barğanını men burada hiç bir türlü bundan böyle raatsızım yoqtır ve doğrusına söylesem, çoq memnunım böyle qocaman Türk devletiniñ başlığı böyle davrandığına. Çünki bu bizim mentalitemizin, bizim adetlerimizin, bizim kulturamızın işte temizligini göstere ve hepsi temiz niyetlernen yapıla. Amma men burada bu ekinci taraf Putin olduğu sebebinden men burada çoq büyük pessimist. Çünki Putin kim olğanını tek men degil de, bütün dünya yahşı bile, Sayın Erdoğan da bile ve Putin şimdi bütün bu çizgilerini insaniyet insaniyetliknen bağlı çizgilerini böyle yıqıp, yıqtırıp, atlayıp keçkeni sebebinden Putin şimdi böyle dialog tarafı, dialog kişisi degil. Ve o sebepten böyle bağlantılarınıñ, körüşüvleriniñ neticelerinden men böyle bir yahşılıqqa köstergen deñişmeleri beklemeyim, yazıqlar olsun. Aynı zamanda bugün soñki, demek, haberler sırasında körgendirsiñiz, Herson, Refat ağa, siznen laf etmege isteyim, zira anda işğalciler işğal etilgen Hersonnıñ artıq Hersonskiy ODA, obldержадминистрация, yani devlet memuriyetiniñ yöneticisini ve Herson şeeri yolbaşçısını, merni artıq seçtiler ve ilân ettiler. Volodımır Saldo degen kişi ve Aleksandr Kobets degen kişiler işğalci memuriyet yolbaşçıları oldılar. Ne dersiñiz? Şimdi bu haberleri daa biraz teşkirmeye gerek. Çünki men bu haberleri 2-3 saat evelsi men de ögren, ögrenmiştim degil, oqumuştım. İşte ögrenmeye gerek, biraz incelikler vardır onda deyim. Çünki Saldonı men böyle şahsiy bilmeyim, ama onıñ içün çoq şeylerni bilem. Çünki böyle Ukrainada Herson vilâyetinde ve oradan da Ukrainağa böyle bilgili bir siyasetçi edi. Herson şeerinde keçen seneleri mer olaraq saylanmıştı bir kere mi eki kere çeşit türlü, amma er vaqıt onıñ kerçekten de bu siyasiy duyğuları işte Moskova tarafdarları kibi keldi. Amma kendisini men onı böyle biraz aynecili bir kişi kibi bilem de, ve o aynecili kişi olğanı sebebinden böyle qolaydan şimdi ruslarğa yapışmaz, yaqınlaşmaz. Çünki o yarın öbür kün keleceğini düşünedir deyim. Amma belki de olmuştur. Amma Olmuştur. mında cerelo, yani mında men menbanı sizge seslendireyim. Aynen. Джерело, очільник Херсонської ОВА Геннадій Лагута у Телеграм та мер Херсона Ігор Колихаєв у Фейсбук написали про це. İşte bu Lahuta kendisi bu 1,5 aydı belli ne yerde olğanını körmedik. Çünki Hersondan aman zudu o. 24. günü akşamları endi Hersonda yoq edi. 24. Fevral. Ve şimdi o yazğanına men çoq böyle bir kereden inanmam. Ama deyip de baqayıq, ne olsa da ruslar, yoq, anlaşıldı. Ruslar tünevin bu Herson şeerin belediye bina belediyeniñ binasına, ofisine girdiler. Orada Ukraina bayrağını düşürdüler. Bilmeyim, rus bayrağını tiklediler mi, tiklemediler. Amma ne olsa da Ukraina bayrağını taşladılar, düşürdüler. Ve şeerin saylanğan başlığını olar o binağa da çalışmağa fırsat vermediler. Diyeceğim, ruslar orada bir türlü denişmeler yapacaq. Ne olsa da şimdi men buña ketirmeye istedim de, bu şimdi mesele degil. Saldo, maldo, ille birsileri olacaq ruslarğa çalışqanları. Şimdi keskinden da Moskova qarar alğanını da köstermeyler. Referendum ötkerecekler mi, ötkermeycekler. Şimdi bir taraftan davrandıqları, adımları dersin ki referendumge azırlanan kibi, insanları bir taraftan biraz kendilerine yaqınlaştırmağa tırışalar, bir yerde paralar dağıtalar, 10 bin ruble, bir yerde Qırımdan ketirip işte bu un, şeker, pirniç, dersin ki oralarda açlıqlar var edi de, bu ruslar gelmese insanlar ne yapacaqlar eken orada. İşte bir taraftan böyle kendilerini insanlarğa begendirmek içün işler yapalar, ama ekinciden çoq basqınlar yapalar orada. Şimdi söylediğimiz gibi o günleri Herson vilayetinden her gün binlerle insanlar Ukraina kontrol etken topraqlarğa çıqmağa tırışalar. Çünki burada genç oğlanlar ve erkekler yarın öbür gün ruslar armiyağa almasınlar deyip orasından çekineler, qaçalar. Ya da genç qorantalar böyle bir gelecekte nasıl statusı olacaqqa bilinmegen bölgelerden çıqmağa isteyler. Ama hepsinden çoq orada böyle ateşli cenk olabilir deyip insanlar cenkin, bombaların, bu uçaqların, bilmeyim, raketlerin dibinde qalmağa qorqalar da ve oradan uzaqlaşalar. İşte bu benim için çoq böyle acınıqlı, çünki oralarını ruslardan tez-tez azat etilmesi kerek. Ama burada gerçekten de çoq problemalar var. Geleceği gösterir. Qırımdan insanlarnıñ çıqqanı aqqında haberler alamız. Siz de böyle haberlerni alasıñızmı? Bu doğrumı vatandaşlarımıznıñ bir qısmınıñ, demek, saqıntılar mevcudiyeti sebebinden Qırımnı terk etkenleri? Biz tünevin gecesi Dünya Qırımtatar Kongressiniñ idare eyyetiniñ toplantısını ötkerdik. Sağ olsunlar arkadaşlarımız. İşte Türkiye'den, Romanya'dan. Almaniyadan, Amerikadan, Ukrainadan, işte buradaki vaziyetni qonuştıq. Ve bunı qonuştığımız vaqıt bu mesele işte bizleri em çoq böyle raatsız etken meselelerin ortasında edi. Çünki kerçekten de birinciden biz Qırımdan haberler alayıq. Orada bu pasaport azırlağan servislerde şimdi bizimkileri çoq oralarda peyda oldılar, pasaportlarnı azırlaylar. Evelde iç Rusiye dışarı pasaportnı, ya zagraniçnıy pasaportnı böyle almağan kişiler almağa başladılar. İşte añlatalar bir-birlerine, çünki biz oradaki insanlarımıznen, insanlarımıznıñ yardımınen öyle kişilerden böyle direkt qonuşmasaq da, amma olarıñ fikirlerini bilmek içün, işte olar orada bir-birlerinen qonuşalar, körüşeler. İşte añlattıqları böyle, gençlerimiz bar, gençlerimizi armiyaya almasınlar, bu bir. Ekincisi, işte burada cenk olabilir, buraları berbat olabilir, canımızı qurtarmaq içün. Daa bir şeyler, daa bir şeyler. Amma biz böyle insanlarımız Qırımdan böyle dışarığa gitmesine çoqlaştıqlarına iç böyle, nasıl size desem, er bir sebepke biz sıcaq baqmayıq. Misal içün, gençler orduya gitmemek içün çıqtıqlarını añlayıq. Amma o gençler Qırımdan çıqıp, başqa üçünci, dörtünci ülkelerden, olarnıñ toprağından Ukrainaya kelsinler. Ukrainaya kelsinler de ve burada beraberlik olayıq da, Qırım azat olğanınen beraberlikte Qırıma gireyik. Bu çoq önemli. O sebepten bizim teklifimiz, biz buları bir daa açıqlamalar yapacaq, gençlerimiz Qırımdan çıqtıqları vaqıt başqa yollardan kelip Ukrainağa bizlernen burada işke girilmesine, işke degenim Qırım içün faaliyetler yapmağa tüşünsinler. Uzaqlara varıp da Amerikalara, Kanadalara, olarğa orada yaşamaq içün degil. Diger qorantalar, böyle esli kişiler, işte oradan çıqtıqları bize köre iç doğru degil, çünki qaç kere söylemiştik, Qırım, Qırımnıñ azatlığı böyle ateşli cenknen kelmeycek. Qırımnıñ azatlığı añlaşmalarnen böyle ortağa tüşecek, azatlıq kelecek ve işte oña çalışıyıq. Amma her bir insanğa şimdi sen emir vermezsiñ. Bizi çoq uzattım burada, amma insanlarımız böyle Qırımdan ayırdıqları bizi çoq raatsız ete şimdi. Ya bu gerçekten sayı de. çoqmı, Refat ağa, yani raqam büyükmü? Şimdi bunı söylemeye iç olmaq. Mana 24 fevralden bugünlerecek Ukrainanıñ dışarına ketkenleri bizim sayımıza köre aşağı yuqarı bir 3000-den az degil. 3000-den az degil. Bu kişiler çoqusı esas Ukrainada yaşar ediler, amma 2014-ten soñra olar Qırımdan çıqmış ediler. Ve şimdi ekinci sefer olarnıñ evlerine, yaqınlarına işte cenk keldi, kene de Moskova keldi ve mecburiy oldular gitmege. Amma çoq insanlar kendi kanallarınen gittiler, biz oları bilmeyik. Ya Bizi bilesiñiz, bizi ne rahatsız ete? Bazı çıqqan insanlar, çünki insanlar davranıyorlar, biz buña bir şey söylemek, amma haberler bize de kele de, işte bazıları evelden bilgili devletlerde, ülkelerde kendilerine satın ev araylar da ve orada vatandaşlıq nasıl alınabilir deyip o yollarını ögreneler. Ve bu onı köstere ki, işte bazı kişilerimiz erteden Qırımdan ayrılıp qaytmamağını düşüneler. Çünki Qırımdan çıqıp da vaqıt nacek. Devlet vergen bu yataqhanelerde balalarnen, işte olarnıñ canını qurtarmasına böyle vaqıt necek olması bu bir yolu. Amma Qırımdan çıqıp da ne yerde yaşacam da ve vetandaşınıñ, oradaki devletin vetandaşına nasıl kirecem, nasıl maña verecekler degenleri o biraz başqa davrandıqları körüne. Ağır aqiqaten de. Ya şunı da soraycaq edim, demek Herson işğal altında. Qırımdan nasıl çıqmaq imkânı bar? Misal, gençler aqqında aytqanıñız vaqıt orduğa çağırılmamaları içün şimdi sıñırlar qapaldı ya da Hersondan kene de mümkün çıqmağa qıtağa? Yoq, olar çoqusı kene de Qırımdan çıqalar. Şimdi Qırım sıñırlar qapaldı degenimiz o qadar böyle, bilesiñiz, demir qapılar da yasalmadı. İnsanlar çıqalar, bu tapalar, tapaylar yollarını ve gelen soñ varalar işte Krasnodar, Mineralnıye vodı, tap o taraflardan Türkiyege keteler. Ya da, bilmeyim, tap bu Leningrad vilâyetine varıp, o taraflardan Baltik şeerlerine keçeler. İnsanlar tapalar, ebet, olara çoq zor kele, masraflı çıqa, amma deyim da, bu ordudan uzaqlağan kişileri öyle yapqanlarına biz qol tutamız ve olarğa yardımcı olacaq. Amma kendilerine yaşamaq içün yeni yerler şimdi seçken insanlarğa biz yardımcı degilmiz. Meclis olaraq biz kendimiz öyle qarar aldıq ve Türkiyede de, çünki mana tünevin, aslı o kün gecesi Qırımtatar Milliy Meclis toplantısı ötkerdik, tünevin Dünya Kongressi idare eyyetini ötkerdik ve işte bu hepisini böyle bir koordine yapmaq yapayıq, yapmaqtayız ve bu koordine vetan işte bu dışarığa ketken kişilerimize geldiğimiz vaqıt bizim em diasporamıznıñ pozisyonu, em Meclisniñ pozisyonu başqa ülkelere kelip de canlarını qurtarmaq içün orada vaqıt necek yaşağan semetdeşlerimizge qolumızdan kelgeni yardımlarını yapacaq. Amma başqa devletlere kelip de orada qalmaq içün, oradaki vetandaşını qabul etmek kişilerimizge, elbette, selâm aleyküm, aleyküm selâm, amma biz orada öyle olarnıñ yeni arzularını yerine ketirmek içün bütün işlerimizi bıraqıp olarnıñ meselelerini çezmeycek. Men añlayım, yani fırsatnen faydalanmağa tırışqan insanlarğa binaen bu kibi davranış aqqında aytasıñız. Şimdi keskin söylemeye de olmayım, çünki oradaki insanlar da, gençler de çoq farqlılar. Çeşit türlü, orada çoq büyük propaganda kete. Orada aramızda, deyim de, bir 10-15 dane böyle pis kişilerimiz peyda oldı. Şimdi soñki vaqıtta olar çoq basqın yapalar. Kendi kişilerimize basqın yapalar. İşte amana birisi her kün orada ruslarğa hızmet etken, amma oña köre böyle yeterli hızmet etmegenlerini şimdi er vaqıt adlarını söyleyip çıqa. Mana işte müfti öyle da rusların bu Ukrainaya yapqan cenkine qol tutmadı. Mana bilmeyim, Fevzi Kubedinov böyle, Remzi İlyasov öyle. Şimdi oradaki bu kolaborantlar, baqıñız, bu qırımtatar tiline kolaborant sözü çoq kelişmey. Satqın deymi, Refat ağa? Satqın demeye de biraz qaçacaq edim bu sözden de, işte ruslarğa, işğalcilerge hızmet etken kişiler de çoq farqlılar. Bazıları böyle o qadar, bilesiñiz, cail de ve pis kişiler ki, bu Eyvaz Umerov kibi soyları, şimdi digerlerini daa çoq ziyade çamurğa batırmağa tırışalar, lekelemege tırışalar, işte bir-birlerinen oğraşalar. Şu arada insanlarımızğa başqa şeyler kerek. İnsanlarımızğa orada şimdi ruhlandırmaq içün adımlar yapmaya kerek. Eski Qırımda ruslar tarafından qapatılacaq qırımtatar tilindeki mektebi qorçalamaya kerek. Tünevin sayın çoq degerli insanımız insanımızı toprağa milletimiz verdi, Lütfi ağa Bekirov. Onıñ kibi insanlar söylediğine çoq diqqat olmaya kerek. Çünki biz bileyik ki, bir kün önce. Beki, Lütfi ağamız, Lütfi ağamız gerçekten de böyle çoq yahşı, ondaki cemaat onı çoq yahşı bile de, birinciden Qurmandaki ve bu büyük Alabaş, Amurskaya, köyündeki cemaat o qadar bile kendi esinde, o qadar her bir etrafta ne olğanını bile, qonuşa ve bile sağlam bir kişimiz. Ve kerçekten de endi söylemeye mümkün, bir kün ögündeki körgen bizim semetdeşlerimize dedi: Bugün bütün bizim bu zorluqlarımız, bütün bizim facialarımız bizi 240 sene devamında yoq etecek devletke bağlı da ve yaqın ve işte mına semetdeşlerimiz bu areket milleti qorçalamaq yolundan iç bir vaqıt uzaqlanmañız deyip öyle bir nasiyet verdi ağamız, Lütfi ağamız. İşte öyle öyle insanların etrafında birleşmege kerek ya da Nariman Celâl'ın yarın 42 senesi, 42 yıl olacaq Nariman Celâl'ı. Baqıñız, ne qadar genç kişimiz. Yanında Asan ve Aziz Ahtemovlar, olar da şimdi bu mahkemeye verdiler. Üçü de qapalı ve cezalar nasıl olacağını bileyik. Hepsi haqsız. Ama yarın mahkeme olacaq. O mahkemenin yanına kelmeye kerek. Qorqmaya bir şeyden kerekmey. Eger şimdi bana Rusiyenin savaşına, cenkine qarşı söylemege insanlarımız biraz becermeseler, çünki burada da ceza verilebilir. Tehlikeli. Ya da Putin'e qarşı böyle meydana çıqıp bir şeyler açıqlamaya cesaretleri yetmeyen gibi olsa, biz bunu anlayıq. Ama Nariman Celal, Asan ve Aziz Ahtemovlar ve diger yüzlernen böyle kişilerimizi mahkemelerde haqsız bile ezdikleri vaqıt oraya neden gelinmez? İnsanlar gelsinler ve yarın da Nariman Celal 42 yılını doldurduğu sebebinden onun qorantasını, babası yaqında keçindi, Allah rahmet eylesin. Amin. Ama anası sağ, orada Leviza var, 4 dene balası var. Böyle qorantalarını hiç unutmasın. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten büyük teşekkürler. Yarın körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Soñ aytqanları etrafında men de aytqanlarına imza qoyam ve yarın taqip eteyik Nariman ağa Celâlnıñ mahkemesini ve imkân olğance destekleyik. Zaman informatsion programması yayınımıznı devam ete. Men ise bugünlik sizlernen sağlıqlaşam. Yarın Allah qısmet etse, ölmesek, sağ olsaq, körüşkence.